Balin amin, anamarswa iti langit kendaga, mamati akmet ken Hesu Kristo abugbugto nga anak naken apo tayo, at immaol ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus ket natay ket na itanem, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin, agapuntot sa diyay nga may mangukum kanagiti si bibiyag ken kanagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, pachekmet ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakatinig basbasol, ket adantumet panagungat ti bagi ken biyag agnanayon. Ang mga ming adat sa dilangit, manaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw dito iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi ti punganay kastamat itaken ti agnanayon nga awan inggana. Dagi misteryo, inte ilagi piso, dagi tinaragsak nga misteryo. Iti umuna nga misteryo, is pinagpakdaar ni Gabriel Arcangel, pinagsikog ni Birhen Maria, iti anak ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw dito iti kanan mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanam dagiti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae,
naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamat itaken ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol ni, ispalan na kam ti apoy sa impyerno. Iparang mo amin ang karawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa nga naragsak nga misteryo, isut isusuknal ni Birhen Santa Maria ken Elizabeth, nga masikugmet idi ken San Juan Bautista. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagarayam matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakampet baybayan no manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, di Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin nga babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan kadagiti amin na babae, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi.
Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di impyerno. Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangaruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlungan na ragsak nga misteryo, isuti pa na kay pasngay ni Kristo Jesus, ijirukib ti Belen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdam kadakam ti aldaw ditoy ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakammat baybayan nga umanugot ti sulisog isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton di oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan ka digiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, sikakaasi na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi ti punganay kastam, itaken ti agnanayon nga wan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di impyerno. Iturong mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat na naragsak nga misteryo, isudi pa nakaidaton ni ubing Jesus iti templo ti Jerusalem. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na ingasatan ka dagiti amin nga babae, kit na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken